Halo teman-teman, ketemu lagi bersama kakak di channel Marjuni Tayo. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini terdapat banyak sekali mainan. Widih widih, dan terdapat si Tayo juga ya. Hehehe, asik. Ayo teman-teman, kita ambil mainannya satu persatu ya. Tapi sebelum kakak ambil, jangan lupa klik like, comment, dan subscribe channelnya Marjuni Tayo. Terima kasih ya buat teman-teman yang sudah menekan tombol subscribe-nya. Nah, sekarang kita lanjut ambil ya. Widih widih, lihat teman-teman, di sini terdapat mobil damkar. Wih, mantul. Wadidaw, dan lihat teman-teman, di sini juga terdapat mobil molen. Widih widih, mobil molennya heran banget ya. Mantul. Hei, ada kereta klasik teman-teman. Widih, kereta klasiknya sangat asik dan menarik. Mantap sekali ya. Oke, sekarang kita simpan dulu si kereta klasiknya. Widih widih, ada si salender. Wow, salendernya besar sekali teman-teman. Mantul. Dan lihat di sini terdapat si truk pasir. Truk pengangkut pasir atau batu teman-teman. Wow, meskipun kecil tapi sangat kuat ya. Mantap. Hei, dan lihat teman-teman, di sini terdapat mobil dump truk. Widih, ini dump truk monster ya. Karena besar sekali. Mantul. Wadidaw wadidaw, ada bus Gani teman-teman. Widih widih, bus Gani si super merah ya. Wah wah wah, senyumnya sangat mempesona teman-teman. Hihi, mantul. Oke, kita simpan dulu si Ganinya. Sekarang kita lanjut ambil lagi ya. Wah wah wah, ada mobil damkar. Wadidaw wadidaw, mobil truk pengangkut hewan. Widih, keren sekali ya mobil truk pengangkut hewan ini. Wow, dan lihat di sini terdapat bus Tayo. Widih widih, bus Tayonya lagi tersenyum karena ketahuan lagi main di sini. Widih, keren. Oke, kita simpan dulu ya si Tayonya. Kita lanjut ambil lagi ya teman-teman. Tapi sebelum kakak lanjut, jangan lupa yang belum subscribe, di subscribe. Widih widih, ada beku. Wadidaw, ada mobil kontainer. Keren sekali ya kontainernya. Mantul. Dan lihat di sini ada apa ya? Widih, ini ada mobil sedan klasik. Wow, mobil sedan klasiknya sangat mewah sekali ya teman-teman. Widih widih, ada mobil truk pengangkut batu bara. Mobil tangki gandengan. Wow, dan lihat teman-teman, di sini terdapat bus Lani. Widih, si Laninya lagi tersenyum. Wih, keren sekali ya teman-teman. Oke, sekarang kita lanjut lagi. Widih, ada si mobil derek. Siapa yang mobilnya mogok teman-teman? Nanti kakak derek. Wih, terima kasih Om Derek. Dan lihat di sini terdapat mobil bawa kontainer. Wow, mobil bawa kontainer lagi teman-teman. Widih, panjang sekali ya. Mantul. Hei, ada mobil tangki. Widih, mobil tangki gandengan. Mantul. Dan ada si Gani. Widih, si Gani adalah sahabatnya si Tayo. Mantul. Oke teman-teman, semua mainannya sudah berhasil kakak kumpulkan ya. Sampai ketemu lagi di video kakak selanjutnya. Dadah teman-teman.